Bu zamanlarda influenza diye çocuklar arasında özellikle bugünlerde yoğun bir salgın var. Öksürükle, doktorların ifadesiyle yoğun şiddetli öksürükle kendini belli ediyor. Onun dışında bir de ateş, baş ağrısı, karın ağrısı gibi yan etkileri olan farklı bir salgın da mevcut. Bunlar için göğsü rahatlatacak, öksürüğü hafifletecek bir tarifimiz var. Tereyağımızı güzel bir şekilde eritiyoruz. Ve üzerine pekmezimizi ekleyeceğiz. Bu şekilde hem öksürüğünü kesmeye yardımcı olacak hem de bu kış aylarının hastalıklarının çoğaldığı ve bu kışı tamamen hastalıklarla geçirmeye hazır olma noktasında çağrıda bulunulduğu dönemde bağışıklığını güçlendirecektir. Evet, kenara alıp soğumasını bekleyeceğiz. Bağışıklığının güçlenmesi için de sabah akşam yine 2'şer kaşık verebilirsiniz.